Dua kali. Ada gunting. Woi, ada gunting ka seng? Laki-laki ini paling melamo. Beta kasi ose serve baru tau rasa. Masa Se pikiran apa? Iya. Oi, oi. Iya. Cukup tahu saja. Iya. Cukup tahu saja. Itu mau main ka mau apa? Nah, mau main ka mau apa? Apa ganti sudah? Nanti kalo su kerja to, di mana satu lagi tempat su. Iya, barang masalahnya kalo dong serang sama-sama, sama tiga lawan tiga, to. Belum ada bobotoh, sama dalam semua satu, samua ini pasti. Samua habis. Kalo, iya, beta kebanyakan dapa ini kan, paling pikir sama. Seng, barang dia kalo lawan selain Alucard, Alucard dia larinya kan begini. Sedangkan kalo Argus dia lawan musuh yang harus hadap batul-batul, supaya dia. Lancelot terbaik dunia. Top global. Satu toh? Tiga top, yang dari satu, pas. Cuma di syuting susah pake dia yang tampil. Sorry, Bos.